Wel, a pharodi o can Dafydd Iwan. Dwi yma o hyd, a dwi'n falch bod chi wedi ymuno efo i mi gael rhannu chydig bach o feddyliau efo chi heddiw eto. Y 2 ddiwrnod diwetha dwi wedi bod yn sôn am eiriau. Y rhai na ddylen ni fod yn ei deud nhw, a'r rhai y dylen ni fod yn ei deud nhw. Wel, mae rhai geiriau yn fwy anodd na'i gilydd i ni i defnyddio nhw yn iawn yn tydyn nhw. Oherwydd mae geiriau yn cyfleu syniadau neu wirioneddau. Chymwch chi y gair maddeuant. Ar ein olwg mae yn air syml iawn. Maddau rhywun. Ond unwaith da ni dechrau meddwl am ei wir ystyr a chysylltu hynny efo'r hyn sy'n digwydd yn calon hynny o ddydd i ddydd, mae'n troi'n beth llawer iawn mwy cymhleth. Enghraifft, os dwi wedi gwneud rhywbeth o'i le, yna, dwi'n awyddus i dderbyn maddeuant. Dwi eisiau cael maddeuant. A mae'n ymddangos i mi yn beth falle hawdd i rywun i roed i mi. Ond os ydy rywun wedi fy mrifo i, yna mae meddwl am estyn maddeuant iddyn nhw yn dod yn beth llawer mwy anodd. Dio ddim mor syml. Ond mae'r arglwydd Iesu'n cysylltu'r ddwy wedd yma o'r gair efo'i gilydd. Yn y patrwm o weddi roddodd o i'w ddisgyblion, mae'n deud, maddau ni ein dyledion fel y Maddeuant innau ein dyledwyr. Neu mae'r cyfeithiad newydd yn ei roed o fel hyn, maddau i ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau y rhai a droseddodd i'n herbyn. A mae trosedd yn swnio'n waeth na dyled, yn tydi? A mi ath ymlaen wedyn i ddeud, os maddeuwch chi eraill eu cymweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chi, ond os na faddeuwch chi eraill eu cymweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau i'ch cymweddau chi. Mae'n swnio'n hyfryd i sôn am faddeuant yn dydi, nes fod ganddo ni rhywbeth sydd angen i faddau i rywun arall. Mae'n dod llawer mwy anodd wedyn. Mae C.S. Lewis mewn ysgrif ar faddeuant yn awgrymu yn bod ni'n aml yn anghywir yn y ffordd da ni'n troi at Dduw i ofyn am ei faddeuant. Be da ni'n neud mewn gwirionedd ydy gofyn i Dduw'n hesgusodi ni. Da ni rai gwych am wneud esgusodion drosto ni yn hunain ydyn ni. Da ni efallai'n sôn am yr hyn fydde llysoedd y wlad yn ei galw'n extenuating circumstances. Wel, oedden ni dan straen. Oedd yr amgylchiadau'n anodd. Oedd hwnna'n haeddu be gafodd o. Wel, do'n i'm o bwriadu pechu. Ac efallai, wel, doedd y drosedd ddim o'r wael a hynny oedd o. Os mai dyna da ni'n ei ddeud, yna nid maddeuant da ni'n ei geisio yna ci. Da ni rywsyd yn gofyn i Dduw dweud, sdim ots. Mi wnawn ni anghofio amdano fo, achos doedd o ddim yn cyfri mewn gwirionedd. Dwi'n ame, wrth i ni edrych ar ein hesgusodion, fod yna lai o sylwedd iddyn nhw nag y bydden ni'n ei dymuno. Ac efallai bod mwy o sylwedd yn esgusodion y rhai bechodd yn ein herbyn ni na fydden ni yn ei gydnabod yn aml iawn hefyd. Ond mae gwir faddeuant yn dod nid trwy esgusodi, ond trwy wynebu y weithred yng ngolau hael ganol dydd megis, i wynebu yn ei holl anghyfiawnder. Ac yna deud, dwi'n dewis peidio cyfrif y bai hwn yn dy erbyn di. Ac wrth gwrs, os da ni'n deud hyn wrth rhywun sydd wedi'n brifo go iawn, na beth da ni'n ei ddeud ydy, wel, dwi'n barod i gymryd y boen fy hunan a pheidio taro nôl. Da ni'n barod i ddioddef y cam. Pan fydd rhywun wedi deud rhywbeth sy'n gwneud i bobl eraill feddwl yn ddrwg amdano ni felly. Da ni'n dewis peidio amddiffyn yn hunain. Da ni'n dewis peidio siarad yn yr un modd amdanyn nhw. Da ni'n taro nôl. Da ni'n derbyn y golled ac yn wir da ni'n gwneud mwy na hyn. Da ni'n gofyn ar ei Dduw ei hun wneud daioni i'r un nath yn brifo ni. Sut fedrwn ni'n wneud hyn? Sut mae'n bosib dod i'r pwynt yma lle da ni'n gwneud, lle da ni'n ymddwyn fel hyn? Oherwydd,
Yn aml mae'r dolyr yn aros yn calonnau ni am flynyddoedd. Yr unig ffordd mi gyrraedd y gallwn ni lwyddo i fod yn maddau fel yma ydy edrych ar y ffordd mae Duw wedi'n trin ni. Mae'r Duw sydd yn lanach i lygaid nag y gall edrych ar ddrwg wedi edrych arno ni a gweld y cyfan sydd yn wir amdano ni. Chwiliaist ac adnabuost fi, medd y salmydd ynde. Mae yn deall pob extenuating circumstance, ond mae hefyd yn gwybod nad oes na esgus am bechod. Mae pechod yn ddrwg. Mae'n deyrn fradwriaeth yn erbyn brenin y bydysawd. Mae pechod yn poeri yn wyneb yr un sydd wedi rhoi popeth i ni, gan gynnwys yn hanadl. Mae pechod yn deud wrth yn creuwr, cadw allan o fy mywyd. Paid â deud wrtha i beth dwi fod i'n wneud. Mae fy ffordd i yn fy siwtio i yn well. Ac wrth i Dduw weld hyn i gyd, a wedi cymryd y boen i gyd i hunan yn ei fab ar y groes. Mae'n dewis yn rhy ni fel pe byddwn ni heb y bechu erioed, nid trwy ddweud sdim ots am fy meia, ond trwy dderbyn y dial amdanyn nhw yn ei fab ei hunan ar Galfaria. Ac os mae felly mae Duw wedi fy rhi ni, yna mi allai drin rhai eraill yn yr un modd, gan adael i Dduw ddelio gyda'r cam yn ei ffordd ei hunan. Chi'n gwybod, yna ddiwynydd o Croatia, gwlad welodd bethau ofnadwy yn digwydd dros y blynyddoedd. Miroslav Volf ydi enw fo. A mae o'n deud, yr unig ffordd pan ydych chi wedi gweld rhai'n dod i'ch pentre chi, yn llosgu'ch cartrefi chi, yn lladd eich gwir ifanc chi, yn treisio'ch gwragedd a'ch merched chi. Yr unig ffordd ydych chi ddim yn mynd i gymryd gwn a gymladd yn ôl, brwydro nôl, dial arnyn nhw, ydy sylweddoli fod na Dduw sydd rhyw ddydd yn mynd i beri bod pob trosedd yn derbyn i gyfiawn dal. Gadwch i ni heddiw feddwl am y ffordd mae Duw wedi maddau i ni. Ac yna gadewch i ni ofyn iddo ef neu daioni i'r rhai dyn ni falle yn teimlo i bod nhw wedi gwneud cam a ni. Ydych chi'n ei weddio? O arglwydd yn Duw. Dyn ni'n gwybod yn bod ni yn aml yn gweld pethau mewn ffordd anghywir. Dyn ni'n gallu bod yn sensitif ofnadwy i'r hyn mae bobl yn ei wneud i ni neu ni ddeud amdano ni. Helpa ni ysgweli di fod yn dda i ddod i'r pwynt lle dyn ni yn gallu deud maddau ni ein dyledion fel yr ydym ni wedi maddau i'r rhai sydd wedi troseddu yn ein herbyn ni. Amen. Wel, dwi'n yn gwybod ydy heddiw wedi bod yn rhyw fyfyrdod dwys braidd, ond ewch dan fendith a chofiwch am drigaredd yr arglwydd.